Salut mes élèves, comment allez-vous? J'espère que vous êtes bien. Je suis très désolé pour ce retard. En tout cas, nous reprendrons nos leçons. Aujourd'hui, on va apprendre une leçon très importante. C'est comment exprimer la cause et la conséquence. أي أننا سوف نقوم بتعلم طريقة التعبير عن جملة سببية. وعيد تكرار، سوف نقوم بتعلم طريقة التعبير عن جملة سببية c'est-à-dire la phrase qui exprime la cause، وهي العبارة التي تحتوي على عبارات مثل لأن، parce que، أو بما أن puisque. كما سوف نقوم بتعلم طريقة التعبير عن جملة تشير إلى النتيجة c'est-à-dire la phrase qui exprime la conséquence، وهي العبارة التي تتوفر على وهي الجملة التي تتوفر على عبارات مثل كنتيجة لذلك par conséquent أو إذن donc. Mais avant de commencer cette leçon, on doit faire un petit rappel. On a déjà appris la phrase complexe. On a dit la phrase complexe, c'est la phrase qui contient au moins deux propositions. Ce sont la phrase principale et la phrase subordonnée. Premièrement, c'est quoi la proposition principale? La proposition principale est définie comme une proposition qui commande une proposition subordonnée qui complète le sens de cette principale. أي أنها العبارة الرئيسية في الجملة إذا قمنا بحذف الجملة التابعة وهي la phrase subordonnée فإن المعنى يظل موجودا. Par exemple, كمثال على ذلك, nous avons le joueur a été expulsé parce qu'il avait contesté la décision de l'arbitre. Ici, l'expression soulignée, c'est la proposition principale. Dans cette phrase complexe, on peut supprimer l'expression parce qu'il avait contesté la décision de l'arbitre qui complète son sens, c'est-à-dire qui complète le sens de la phrase principale, mais il a encore le sens malgré la phrase est incomplète. المقصود من هذا الكلام هو أن العبارة التي تحتها سطر هي الجملة الرئيسية. لاحظت أن العبارة التي تحتها سطر هي الجملة الرئيسية، وهذه الجملة يظل لها معنى في حالة إذا ما قمنا بحذف العبارة المتبقية التي لا يوجد تحتها سطر، وهذه العبارة هي الجملة تدعى بالجملة التابعة بالفرنسية، وهي la phrase subordonnée كما سوف نرى في التعريف التالي. Donc, c'est quoi الآن c'est quoi la proposition subordonnée? La proposition subordonnée, c'est la proposition qui ne peut pas fonctionner tout seul. Elle dépend toujours d'une autre proposition. Par exemple, tu as beaucoup travaillé, alors tu vas réussir. الآن سوف أقوم بشرح ذلك. Dans cette phrase complexe, l'expression soulignée, شوفوا معايا, l'expression soulignée, c'est la phrase subordonnée. Alors, وهو alors tu vas réussir. L'expression soulignée alors tu vas réussir, il ne peut pas fonctionner tout seul. Il dépend toujours d'une autre proposition. il dépend d'une autre proposition. أنه تعتمد على جملة أخرى. ما هي هذه الجملة؟ وهي la proposition principale qui est tu as beaucoup travaillé. أعيد تكرار من أجل التبسيط أن العبارة alors tu vas réussir هي جملة تابعة يتطلب وجودها جملة أخرى من أجل أن يكون لها المعنى.
وهذه الجملة الأخرى هي الجملة الرئيسية وهي tu as beaucoup travaillé. La phrase principale إذن هذا تذكير بخصوص la phrase principale أو la proposition principale et la proposition subordonnée. دابا إن شاء الله ندوزو الدرس ديالنا comment exprimer la cause et la conséquence. أول شيء غادي نبداو به هو comment exprimer la cause. Premièrement, on va définir le concept de la cause. Donc, c'est quoi la cause? Exprimer la cause signifie donner la raison d'un événement ou d'un comportement mais aussi justifier ses actes. بالنسبة la cause فهو السبب ويقصد به تقديم سبب ما حول حدث أو سلوك معين والسبب يتم التعبير عنه باستعمال ألفاظ مثل parce que لأن أو puisque بما أن وتكون هذه الألفاظ في بداية الجملة التابعة la phrase subordonnée. دابا إن شاء الله ندوزو الأمثلة ديال لا كوز. أول شيء غادي نبداو به وهو لا كوز avec l'expression parce que. بالنسبة للمثال اللي عندنا هو المثال التالي il n'est pas venu parce qu'il était malade. Je pense la phrase c'est clair. Nous avons ici deux propositions. On a une proposition principale وهي il n'est pas venu أي هي لم تأتي وكذلك on a une proposition subordonnée parce qu'elle était malade لأنها كانت مريضة. لاحظوا في هذا المثال أن la proposition subordonnée s'est introduite par une conjonction subordonnée de la cause parce que. بالنسبة للحالة الثانية وهي la cause avec l'expression comme. فقط الإشارة أن comme la conjonction comme ici راه ماشي ديال la comparaison ماشي مثل وإنما c'est une conjonction de la cause. والحالة اللي تنستعملوا فيها comme كconjonction de la cause فإنها تأتي في بداية الجملة بأكملها أي أننا تنبداو la phrase complexe par une phrase subordonnée. مثال donc غناخدو هاد la phrase comme il était malade il n'est pas venu. لاحظوا معايا هاد la phrase ستكون دو propositions. عندنا proposition subordonnée هو الأول جا هنا هو الأول يعني comme il était malade بينما la proposition principale جا هو الثاني. دونك فاش تكون عندكم كوم خاصكم تبداو بلا فراز سيبوردوني يعني لا فراز كومبلكس كامله تتبداو يعني باغ ان بروبوزيسيون سيبوردوني. نلاحظ ان الجمله يعني بقيت كما هي يعني سي لا ميم فراز كومبلكس اللي استعملناها من قبل ولكن اللي تغير فيها هو لا كونجونكسيون دو لا كوز كوم يعني الجملة بأكملها يعني بقى لها نفس المعنى لأنها كانت مريضة فهي لم تأتي. بالنسبة للحالة الثالثة وهي la cause avec l'expression puisque. بالنسبة ل puisque فهو بحال parce que وكذلك comme غير أننا تنستعملوا هاد la conjonction لكانت عندنا la cause يعني واضحة ومعروفة. كيفاش ذلك؟ هاد الشيء غادي نشوفوه في المثال التالي il ne peut pas jouer au tennis puisqu'il a le bras cassé. هو لا يستطيع لعب التنس لأن ذراعه مكسور. بطبيعة الحال الإنسان لو كان الذراع ديالو مكسورة ما غاديش يلعب تنس. كذلك في هاد la phrase complexe il y a deux propositions. Il y a une proposition principale وهي il ne peut pas jouer au tennis وكذلك هناك proposition subordonnée puisqu'il a le bras cassé. إلى الحالة الرابعة التي نستعمل فيها étant donné que علما أن وكذلك vu que بالنظر إلى. هذا الشيء غادي يتضح لنا في المثالين التاليين. بالنسبة للمثال الأول
وهو étant donné que la Côte d'Azur est très belle région, tout le monde veut la visiter. علما أن la Côte d'Azur يعتبر إقليما جميلا جدا فالعديد من الأشخاص أو جميع الأشخاص يريدون زيارته. هذه الجملة تتكون كذلك من deux propositions. Premièrement, une proposition subordonnée étant donné que la Côte d'Azur est une région très belle qui commence par une conjonction de subordination qui exprime la cause étant donné que علما أن. Deuxièmement, une proposition principale, tout le monde veut la visiter أي أن جميع الأشخاص يريدون زيارتها. ندوزو المثال الثاني الخاص بفي كو أو في. هنا عندنا في سا موين et doivent faire plus d'efforts أي بالنظر إلى معدل ديال النتيجة مثلا ينبغي عليه أن يبذل المزيد من المجهودات. هنا كذلك لدينا deux propositions. Il y a une proposition subordonnée vu sa moyen et une proposition principale il doit faire plus d'efforts. الخامسة وهي sous prétexte que. بالنسبة sous prétexte que تنستعملوها في حالة الادعاء أو المحاججة. مثلا فالشخص تبغي يقدم شي سبب ولكن هذا السبب يعني مجرد ادعاء غير مبني على الحقيقة. شوفوا معايا المثال التالي. Ils ne sont pas venus à la fête sous prétexte qu'ils étaient fatigués. أي أنهم ما جاوش الحفلة تحت ذريعة sous prétexte que أنهم كانوا عيانين. لاحظوا معايا في هذه الجملة التابعة la proposition subordonnée أن السبب ديال أنهم ما جاوش هو أنهم كانوا عيانين متعبين ولكن ذلك مجرد ادعاء ليس مبني على الحقيقة. لهذا استعملنا sous prétexte que وما استعملناش parce que. واخا هادو بجوج يعني sous prétexte que et parce que بحال تقريبا هما بحال. نمر إلى la cause avec l'expression à cause de. فقط للإشارة أن à cause de ديما تيكون موراها أنو تنستعملو à cause de إلا كانت عندنا شي حاجة سلبية. غادي توضح هذا الشيء مع المثال التالي. بالنسبة للمثال فهو على الشاشة وهو à cause des verglas il y avait beaucoup d'embouteillages. بسبب الجليد هناك العديد من الاختناقات المرورية. كما تلاحظون أن هناك العديد من الاختناقات المرورية وهي beaucoup d'embouteillages هو شيء سلبي بسبب الجليد وهنا نستعمل à cause de. كذلك هاد la phrase complexe تكون deux propositions. Il y a une proposition subordonnée qui exprime la cause وهو à cause des verglas وكذلك il y a une proposition principale il y avait beaucoup d'embouteillages. نمر إلى الحالة الأخيرة في la cause وهو la cause avec l'expression grâce. بالنسبة grâce فهي تختلف عن à cause de ونستعملها في الحالات الإيجابية pour une cause positive. بحالاش مثلا grâce à son courage il a pu surmonter les obstacles. بفضل شجاعته استطاع التغلب على العراقيل وهو شيء إيجابي هنا وهو أنه تخلص من العراقيل. كذلك في dans cette phrase complexe il y a deux propositions. Il y a une proposition subordonnée grâce à son courage et une proposition principale il a pu surmonter les obstacles. تطرقنا إلى مفهوم la cause on passe maintenant à l'expression de la conséquence. Pour la définition, la conséquence signifie monter le résultat, les suites ou les effets d'une action ou d'un événement. والمقصود من هذا الكلام أن la conséquence هو التعبير عن النتيجة. شي حاجة تنتج نتيجة فعل أو حدث تم وقوعه. فهناك مجموعة من الأحداث ويكون لها تأثير. Il y a plusieurs expressions pour exprimer la conséquence. Parmi ces expressions, on trouve premièrement donc ou bien alors.
أي إذن. مثال على ذلك: tu as beaucoup travaillé donc ou bien alors tu vas réussir. أنت عملت كثيرا إذن سوف تنجح. التعبير إذن سوف تنجح فهو يعبر هنا عن نتيجة العمل الكثير، عن نتيجة العمل الآن نمر إلى الحالة الثانية وهي la conséquence avec l'expression par conséquent كنتيجة لذلك أو c'est pourquoi لهذا السبب. لاحظوا في المثال التالي il n'a pas du tout pris de repos par conséquent il est crevé. ومعنى هذه الجملة أنه لم يأخذ قسطا من الراحة كنتيجة لذلك فهو مرهق. نقدروا نبدلوا la conjonction par conséquent par c'est pourquoi. Donc il devient il n'a pas du tout pris de repos c'est pourquoi il est crevé. لم يأخذ قسطا من الراحة لهذا فهو مرهق. Ici nous avons aussi deux propositions. Il y a une proposition principale il n'a pas du tout pris de repos et aussi une proposition subordonnée qui commence par une conjonction de subordination qui exprime la conséquence وهو c'est pourquoi il est crevé ou bien par conséquent il est crevé. إن شاء الله ندوزو الحالة الثالثة ضمن la partie de la conséquence. Maintenant c'est la conséquence avec l'expression de sorte que ou bien si bien que فكلاهما يعني لذلك. لاحظوا معي في المثال التالي il y avait des problèmes techniques de sorte que nous avons dû arrêter la transmission en direct du match. أي كانت هناك مشاكل فنية لذلك de sorte que كان علينا إيقاف البث المباشر للمباراة. الشيء الوحيد الذي ينبغي الانتباه له هو أن avec de sorte que il n'y a pas la ponctuation. أن فاش نستعملوا de sorte que ما تنستعملوا معها لا فاصلة ولا نقطة قبل منها. بالنسبة لهاد لا phrase complexe فهي كذلك تتألف من deux propositions. Il y a une proposition principale وهي il y avait des problèmes techniques وكذلك une proposition subordonnée qui exprime la conséquence وهي de sorte que nous avons dû arrêter la transmission en direct du match. نمر إلى آخر conjonction de la conséquence في هذا الدرس وهو la conséquence avec l'expression si ولا tellement plus adjectif ou bien adverbe يعني plus que ومعناها جدا لدرجة. باش تفهموا هذا التعبير تبعوا معايا في المثال التالي il est si motivé qu'il s'entraîne pendant le week-end. ولا نقدروا نقولوا il est tellement motivé qu'il s'entraîne pendant le week-end أي أنه جد متحمس لدرجة أنه يتدرب حتى في نهاية الأسبوع أي الأسبوع بأكمله. لاحظوا معنا هنا استعملنا تعبير ديال سي plus adjectif وهو motivé plus que. Donc la phrase on a aussi deux propositions. On a une proposition subordonnée وهي il est si motivé que ou bien il est tellement motivé que. وعندنا proposition principale وهي il s'entraîne pendant le week-end.